Everyone, norok bahai tong bai kha khai jotono kaham tong bai na. Onek din ni pore tini vlog twi hai kha. Chwng kora buma bwsa aswk laijak tabuk thwi bwsawi buma bwsa khorok milogwi tini vlog no start khai kha. Ang bo tongjago kaham hamya baino, video yakhai onek din ongkha, 2 sapta ni bara ongkha. Je last 3 tarikh o video yakarmani, ar tini ongkha 22 tarikh. Khe vlog khai je bwswk balok kha, mobile o kisa nosto rok wngwi tongkha, aboni bisingo ang para rogo thangwi rok berai rok phaikha sapta kaisa hai. Bena thangjago yang chini jetha khoroksa thwio hai wngwi dera ni phaima paikha. Oh, baba. Hwnkhe niramis chai tonglaikha eto din, tini bai matro 5 din siko, chwng to 15 din niramis chana nango. Sorirok tai riliya. Tamo tamo no phunuknai, wngkha na hwnwi. Tamo wngwi tong. Vlog ta khaya tongtho tongthe selai thango tei khainani muchungya. Hai wngwi tini khainai khwna khainai hinwi tongma tongmano tei khaijakya. Nani bo kok khe tei muchungbai tong. Ai bongno sadi. Chwng vlog khaya phuru mama chwng para thangwi berai rogwi phaikha. Hinwi sadi baba, onek din tongwi bo phaikha hinwi sadi. Nangno phunugwi bo maliya. Thwi bwsa khe ang mwkharok siyakoni phaikha, hasini khe ang sakla bwsa siyai tongkha khe bini nana twi tongkha, bono tabuk mwkharok suri twikhani ri rwkha. Ama khe ukuyang. Tabuk sakla bwsano chanani bagwi biscuit nai tongo, dudh bai onek din pore amano nukha na norok. Ar sakla bwsa bai ano bo. He de baba. Ih, ih, hinla. Manwi rokno jotono rwkai ri ribaikha, ama khe ono tabuk sakla no tutuk khanwi tong. Kokha to, ar tabuk koita tamwi tong? 10 minute baki, 10 ta nai tongo. Babu kisa swkang nogo phaikha. Mai chaliya, mai chaya hor tiffin khaikha. Aboni bagwi tabuk tei mai chaliya, hinwi teisa bazaro thangkha. Da kisno khungsa gari twi okhorkha, ar bo khungsa gari twi okhorkha. Pa gari no suchai oko, or haikhe tonwi rwkha. Ran khe abo nol khe rwrai tam kisi ton khe ta sor khe khi thango. Kaisa ni saka kaisa thebi tong ang ri rok no khe uko. Jotono lamai rwkha, duri khangjak tongmani. Duri no khawi lamai rwkha, ang sakla bwsana. E babu, muito bini nana sari oro mokol rwkha ba eng eng ungwi tongkha. 10:30 tamo, amano saka mai chini di, ama chabai khe ang saman ang niramis mo totra laya. Khe ama chagra tho, abo nolo naigana ang tamo khai saman chana. Mairok chaya khunui berai tong khe, tokhon no Pinky songna thangwi tabuk tamwi tong 12:16. Phaikha, phaima logi no ama ayang twi mix khai tong sakla bwsano twi tukurani bagwi. Hwnkhe thangwi sakla bwsano twi tukuri tagwi nogo tukha bono tabuk. Chari rwgana, chari buthwi rwna. Yang hong jagana. Sakla bwsani bagwi songwi ama thanda rok khai tonwi rwkha. Duto, o Duto, Duto, biyang thaka Duto. Oh. Aswk khe dusto nahandi. Ang chana naimani. Hai, mutri thangwi thwi phunugo. Ega ba, ang chari maliya, tak ama naina kha, ama chari tongo tabuk hwnkhe. Uyang nahan kiu sabo kok sai hino. Dusto. Sakla bwsano muthwi yakoni kawi haikha, bo tak yang thwi tongo. Ama khe twi tongna thamani, twi tongwi se paikha tabuk. Twi lamwi tongo. Ang bo tabuk twi tongwi nai, nono je saya dang bara thangkha hino. Khe para thangmani ang 15 August ni dino para thango, ar phaikha 19 August o. Phaina tongmani 20 August o, kintu ang jatha thwi niramis kwlai ma phaikha. Khe niramis kwlai mani khe ongko 18 tarikh no kwlaikha, Monso puja ni dino ta. Sai malaya borok 19 tarikh o si sai mano, 19 tarikh o phung hai khe no Mito Singh ano phone khai saka, phai tongo nono na phainani, ready wngnai yang niramis kwlai. Hwnkhe para thangmani nana ta phano mai chariya kho ta bini nogo. Hwnkhe o dino sonibar tongmani nana yang kobirajo thangnai hinwi bo ready wngjak, kobirajo borok mungsa tangwi thangno jotono sai mano. Hwnkhe kobirajo kisa thangnai nana. O dino hwnkhe phungaio bwsaini mwnai songno rwui tokna handwi chini nogo no ready khairwi tongma ta ano charinai hinwi. Hwnkhe ba tei borok chai masi haikhe no phaima paikha aboni bagwi haino jotono kaplaijak, ama bo kapjak, mwnai bihirok bo kapjak, nana bo bwkha tongthokjak liya ang sai hai manliya, hairok wngwi tongkha ta. Hwnkhe ang phainani plan tongmani roibar dino do, yang borok thwi haikhe no phaima paikha ta. Ar tabuk akasa hotat se ang thangwi haimani karon tamo saimano, saimano koi din swkang ani babu iro Killa transfer kha, Killa transfer wngma loge loge Narsinggoro tei training o kwlaikha. Narsinggoro ni training phaikha abo nono sa training phai paidoro si babu tei phela se oro Sonamura check post o 9 din ni bagwi training kwlaikha, 14 tarik hoite tini 22 tarik tini painai. Babu song para tong sini thangwi berai phainai hinwi. Babu song odino para thang phano ang sai rok ang Bisuban dino phai ang do 17 tarik o hinwi. Hwnkhe bono tei tongwi mansi borok phaijak ba thana muchung mani para o. Hwnkhe ang 15 August dino no Mongolbar dino no lam rwkha thang sinai ang hinwi. Ama dino khe ang simi thangkha sakla bwsano twi bag potro twi waisa gari reserve nai rohorkha. Phaiba dino khe bo thangwi nai haikhe tei philsa gari reserve twlang. Tini khe satung si tongya. Sal gatla si je nogo phaimani salni hai mar khe tungsukha. Ri rok rankha na nobar sip sip bwla ani thangkha. Beson bului fridge o tonwi rwmani oko. Oro aon guri tongo, hwnkhe beson tongo, aborok bului tonwi rwkha. Chwng tak niramis bwla eko, haikhe no beson swlamwi chalai beguni rok ta. Chakumurani, phantokni. Hwnkhe oro swkang salamani thokchi tongkho oko. I korea o. Hai naikhe thok kosom haiya da, korea kosomni bagwi oko thok kuchung si pura. Swkangni beson buljak tongmani twi kisa ri rwmani patla wngwi thangkha, tabuk nai naphikha morokno sernai ang korea tongwi tongkha kisa serkha, tamni letham abo babuno ri rwkha. Ang oro tabuk tei pheresa bului tongo ta. Wngkha mo wngkha beson, ari kosom kosom chikon chikon nukya da norok, abo wngkha kala jira, aro wngkha mairung guri, som, suda rwi jotono rwi mix khai tongo ta tabuk. Beguni swlam paina naikha, ang bulmani ba, tak kwtal khe bului tonwi rwkha. Tai oko oro aswk tongkho, chakumura, phantok, aswkno mono khaikhe tei khailiya, mono simino swnamwi twi tukunani thangsinai. Sao phaikha na hande oko. Ang twi tongna thanjago. Bai bai tani ya sok phaikha. Bai khe oko phataro achukjak. Sakla bwsa thuma bwchakha ba. Tani ya bini gana ba sa phai bodi phaio, bodi phaio. Mokol phiyok bibi jora no phaikha bari bari muni tongkha. Puila khe kamna naijak se abono khe hamwi thang tikha. বাইরে জিগাও। ভাইয়া, তুমি মামার বাড়ি বেরো দিয়ে আইসো নি জিগাও। হে হে বলে, দেখছো? ভাইয়া মামার বাড়ি দিয়ে বেরো দিয়ে আইসো। Bokhorok si waisa no. Twi hwnkhe bokhorok si baluk suka. Budino suka mo thanai sapta to sujak ya no. Aboni swkang sapta mono hi sumani. Thanai sapta to mongolbar o thangkha, sonibar o phaikha. Ang tei bokhorok rok sujak ya. Miya bo suka mo. Miya kisa bank o thangkha, bank o thangna swkang sujai thangnai. Shampoo kwrwi hwnkhe mister song nogo tongmani ya. Da kisa no shampoo, shampoo hinwi sasuka da kisa bazar o thang phaiphuru tonai, phaiphuru tonai hima hima no. Somoi par wngwi thangkha hwnkhe ang bank o thangna nang bwle aboni twi tuk hai. Ang paikha bokhorok tei suliya. Miya ang bank o kam pai phaiphuru samung pai twi hwnkhe bokhorok sina tonglai tonglai kha. Bibu phiya pen kanwi ri rwkha. Bibu juk bai thungwi tongo. Dustami kari tongkha na hande hai chirigwi tongkha bibu jona nugwi rwkha. Khwnaino khulugwi fan tola aswk gana thaske stand fan tola hai sara. Khwnai ran glak. Ang tak bokhorok se haikhe no oro phai khwnai no phuran dotun rani thang stand fan tola. Ang hena phulmani tak phano bahai tong henani bahai. Khwnai khalai nakha, khalai kiri bori nakha, kisa kisa rat se ang fan tola twi tongmani. Sakla khe tak phano aro rokojak. Bono tak bamwi nanai, yang ama bai tani khe mai chanani aswk lai. Kotha ki kok satwi mai chai tongkha. Niramis bhat khaya jao. Bwskang dinani ani order rwmani sokphaikha ta, delivery narwkha, miya salsa wngkha. Abo si ri quality bo hamya ar kisa chiu chikon. XL ang to sob somoi order rwo. XL hwnkhe ri mar kheno hamya, Meesho no order khaimani tei combo offer tongmani tinta kurti. Tabono return khai rwnai hinwi miya bo thangkha. O return khainai borok phone khai bazaro. Abo si ani aro OTP si phailiya. Borok OTP rohor khe o OTP ang bono rwkhe si borok ani manwi no narwknai ta, return narwknai. O OTP si phailiya khe tini tei phresa tei khoroksa phai tongo. Aboni ang sorok gana phai bathak phaikha. Naigana tini le OTP phare phaino. Dewan Bazar phaidi thangjak pho. Sorok gana bathak dini sorok abo. Sorok gana phai bathak phai. Satung khe kwrwi si tini aswk sal gadla gadla no. Ekla ta. Bahai khe phai tongna hani bike chalogwi. Thwinani bagwi kunu siya. Lai khe. Ogo tei masa. Thwinani thanani kiri bai borok. Jehai khe man hai khe chalogo. Parcel boy da phaikha. O phaikha, phaikha mo. Ri rohoka. Nobo sibi tongo watwi wana na. Ri rok no roi paigana emni to rani thang peri. Yang ko yang nokha somoi tong baikha. Paran phaimani salnwi saltham hai tungsuk. Tini simi khe temperature thanda wngwi tongkha ta. Nobo sip sip wngwi tongkha. Ran baikha no. Kisa kisa kisi tongkho ta. Watwi wao na dunia no somoi tongkha ri roi paigana. কোন ঠাম্মা? কিতা নিয়া গেলে? ওই সে দরজা বান্ধা আইছে। ও, তালা দিছে না? তালা দিছে না। যদি সিলিন্ডার লইয়া যায় তাহলে। ও। Mai khuri achukha, mai chanai hinwi oko nani phungani milok mui twi thanda kaisa nainakha, aro papor baja tei beguni. Jotono mai chaipaikha, ang simi chayakho ar naidi tanaiya bai baba oro tamo wngwi tong changara thonglai. Mai chabai da khe sakal bwsa nakha abo sina hana. Omoni so. Go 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 go. Ayuk rokoi thate song. Dukhu makha, dukhu makha. Uf, o baba, o ma, o. O anthagla dukhu makha to. Ma, ma. Baisong nogo thanani bagwi kohlam rwkha gate gana o thangwi tonglaio. Babu khe rang twlangwi thangdi hinwi rihorwi bai phai tongo ta. Ama khe tak sakla bwsano tutu khanna hinwi ono twlangwi thangkha, baisong to thangkha, ang mai chamani kisa phai rok paikha. Tabuk koida tamwi tong, kuyang naidi, 6:30 tamna nai tongo. Dibo jora mai chapaikhe kisa selama hayung haya da. Kisa tamo kwbangno selama hayung. Mai chapaikha ba, baisong bo thangkha, sakla bwsano ang tukha ba. Oro sakla bwsano komong rohorwi oro ang rokho twtwi mobile nai tongo da. 6:30 tam ba ama sakla tutu khana talakha. Bono tutu khani bai khe abono ulo khe bera nokholnai bo bai ar Mister Seno phone khainai je oko bora sokpaikha phone khai ma nainai bo ayang ko mono thang basa parong je mono gat tongmani o mono o hingke phai pura ani dol bai malai hai khe emni bai. Baba sono sabo beyo hini phaika saka chabir hini phaika saka ma chabir hini phaika thampi bangmani phai no bono ko fan tola oro mokholi rikha. Thampi waira tini ama khe tak ayang phataro satrai sono nai tongo sanja bo wngkha ba. Dogolamo twi siri paikha. Satrai sono nai tongo aro, ang khe baba bai da Krishna, da Krishna khe palani bagwi no hwnjakliya. Da Krishna baba aro bwsai kok sai do. Mister Singh bo ayang thangmani phaikha, phaikha ba nogo sokpaikha Agartala. Bo tam jaga hin sakam bono Rani Bazar hin sa. Khe town o kisa hamnai kam nango, abono ulo khe phainai, abono doti phaidi hinwi saka, tai hwnkhe koidin swkang ang vlog khaiya phuru, Bisagor bypass o kaisa ghotona ghotikha, ani bagwi kiro o aini tirogo phainani, abono 8ta ni swkang phaidi, Bisagor par wngwi phaidi. Ta sa biri khabo, ha? Nahla? Ogi, ogi, ma. Aswk dusto wngkha bo. Bini mama song para berai phaimani hoite. Aswk khe dusto wngkha ba, aswk khe dusto wngkha. Nahan, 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 bini tongmung nukha da. Kathon, kathon saka kaithanan. O dusto da. Eh? Tamo dusto wngkha takan ma? Tamo dusto wngkha ka? Ha? Motom khaina. Motom khaina. Phone ni tak tamwi tongo 10ta 10. Sakla bwsano ang tamo mwtwi paidrok. Ang gunda tikhlai nakha, gunda khai rwgana. Sajwk jora hwnkhe tei kunu video khailiya, tei hwnkhe sakla bwsano twi tongjago tabuk mobile phunugwi mang tongjago, khe bono sarwi akonwi rwkha bini nana, hwnkhe ang bono mwtwi rwkha, bono sarwi tongphuru bini babu sok paikha, o 9ta 15 rok tamani. Bini babu aitok nai room o rogwi tongmani, saklano bini babuno gana kabui ang phai thutai rok bukhai akonwi saklano twi tak mwtwi rwkha. Ang khe tak horo mai chaliya niramis. Tara phano muchungo. Babu tak phano sokpaiya bo. Bata thangmani. Bini para dogan khe thang tabuk gunda khai. Guna pura mela sugri gana ayang tabuk abo ai mistake singkhe mai chalai tonglai. Tak horo ama tamo songkha abono no olo phunugano. Ang bo duita suk chawi bithi cha sinai hor duita. Mister Singh tongmung khe naidi oko, mai chatwtwi mobile nainani, bo mai chatwtwi mobile naikhe bo mai sok tongya. Bao phaikha hai da ama? Bao phaikha? Abono ang tak ang naharma ba o light o phaikha ba. Ang bao bwskango phai mai chai thunani. Ang se thwi tongkha. Tak horo khe chini nogo ama pokora simi salamkha. Banda kopi ni. Aro mo hai khe phungaio dal songmani chakhumra rwi. Aro milok muito kwrwikha. Phungaini simi chalaikha. Yang boro pokora dui tinta chawi twi nungwi bithi chai thuisinai ta. Jaga rokno huwi akonwi ri rwkha, ri yang saka fan chalogwi rwkha. Tabuk koida tamwi tong naidi. 10:30 tam nai tongkha, Mister Singh mai chai aro phairok tongkha. Lengjak suka bo tini mar kheno. Tabuk thusina se ar tini khwnai sumani khwnai kisa aram nangsugwi tongkha. Mister Singh tini mar khe lengjak suka ta hinkhe chwng to niramis norok sai mano. Hwnkhe bo kunu jaga mai chaliya hotel rogo, biscuit twi mang nungwi samung wng tongkha. Kahaini bagwi sori kosto wngwi suka ta. Ang tabuk horo mai se chai maliya bo sapung mai chayani bagwi chai maliya ta. Biscuit twi mang nungwi tongkha bo. Kunu hotel o mai chaliya ta khe niramis hotel bura manai. Ar Agartala motor station o to niramis hotel tongo kintu bo somoyo thango somoyo phai. Abo kisa backward time wngwi thang chanani moto ni. Hai ta, hai ta ama bo mai chawi se mairang hantarok sui twi hai kha. Tabuk thang khe hai sini khe ang yang jaga rokno huwi akonwi fan chalogwi ri rwkha ta. Hingkhe thok tini bagwi aswk jora no onek din pore vlog khaimani bahai nangkha, jotono comment khai sadi khaya baluk suka. Hingkhe jotono hor kaham emang kaham nukdi, khwna tei kisa kwtal video tei norok bai teisa malai phiyani jotono hor kaham emang kaham nukdi.